Muy buenas, señores y señoras. ¿Qué? ¿Cómo estamos? ¿Bien? Venga, hoy vamos a hacer un homenaje a todos aquellos que me siguen y vamos a ponerles, mirad, un cogollo de brócoli que es muy rico en compuestos sulfurados, más aparte las vitaminas A, vitamina C, el isotiocianato, como he dicho, que es ese compuesto sulfurado que es muy bueno para prevenir hongos y también hidratante. Las pencas también sirven, dentro tienen sales minerales. Y vamos a hacer aquí pues un homenaje que va para todos vosotros. Voy a llamar a los pájaros para que vengan a comer brócoli desde mi mano. Y así vamos a ver unas imágenes pues muy bonitas que vamos a poder disfrutar todos viendo cómo picotean esto en mi mano. ¿De acuerdo? Lo estoy haciendo aquí para que veáis que no voy a esperar, no necesito paciencia con ellos ya. Ellos saben perfectamente cuando los llamo que van a venir y lo vais a comprobar ahora mismo. Voy a hacer la llamada del carbonero, que es una llamada de un pájaro insectívoro que es muy visto por aquí, por mi zona. Y ya veréis cómo vienen enseguida. Allá vamos. Ahí está, primer canario, ya lo vemos, comiendo. Aquí viene otro. Bueno, han tardado poco, pero poco a poco. A ver si tuviéramos también suerte y pudiéramos grabar algún silvestre venir a comer también. Sería muy bonito, ¿no? Los canarios ya sabemos que vienen, ¿no? Gracias a la llamada del criador. Pero tengo por aquí algunos pájaros silvestres que también a lo mejor quieren comer. Porque también les gusta lo verde. Vamos a ver si tenemos suerte y me dejan los canarios, que se están volviendo un poco pesados. Parezco aquí la Estatua de la Libertad con todos estos pájaros encima. Algunos se me ponen hasta en la cabeza. A ver, los tengo aquí en la mano, como veis. Vienen todos a comer. Pero yo lo que quiero ver es si viene algún silvestre. Esta imagen es muy bonita. Esto es para vosotros, Yo esto lo hago todos los días. Mirad, lo voy a quitar otra vez y lo voy a volver a hacer. A ver, quitaros. Quitaros, venga. Quitaros. Bien. Vamos otra vez. Brócoli. Y vamos a hacer la llamada del carbonero de nuevo. ¿De acuerdo? Vamos allá. Lo ponemos y llamamos. Ahí va. 2. Bien. Venga, a ver si se anima alguien más. A ver, está el cabecita negra ahí que quiere. Hay un cabecita ahí que quiere pero no va. Quiere. Es que es nuevo. Es el último en incorporarlo en la voladera. Y por eso me interesa a mí coger la confianza con él. La llamada de los pájaros tranquiliza a los pájaros silvestres, para el que no lo sepa. Ahí está, cabecita negra, cogiendo confianza. Ahí, eso ya me gusta más. Ahora sí que tenemos el kit completo de fringílidos en mi mano. Faltarían algunos más, pero esto es una imagen muy bonita, porque es la primera vez que se pone encima, después de haber estado en una cuarentena de 47 días, para aclimatarlo a exterior, y de una semana en esta voladera, conviviendo con los demás pájaros. Mirad qué imagen. Me ha costado un poco, ha tardado una chispa, pero ya está cogiendo la confianza. Una vez que empiezan así, estos se vuelven ya afectivos, y esto es muy buena señal para la reproducción aquí en la voladera de exterior. Mira qué imagen. Igualamelo si puedes, señores. No, es broma. Esto es para ustedes, para todos aquellos que me ven y que vean que una cría natural es muy bonito verlo. Aquí, los canarios, el cabecita negra,
También hay algún lúgano que viene. Lo que pasa que a mí me interesaba mucho que viniera este pájaro a disfrutar de lo verde, ya que me gusta que tenga, pues eso, una confianza con el criador. Hemos hecho los protocolos perfectamente para llevar a este pájaro a este nivel. Al nivel de la confianza, al nivel de las cosas bien hechas. Y esto es una imagen que es para vosotros, señores. También para mí, por supuesto. Hoy sábado, grabando esto, estoy disfrutando yo muchísimo aquí también con esto. Y espero que desde vuestras casas y a través de vuestros dispositivos estéis valorando también las imágenes que estáis viendo, que no tienen desperdicio. Aquí lo vemos, cómo comen también de las flores, ricas en luteína, ese color amarillo que le da a los canarios. Y por supuesto también le va a dar de aquí en adelante a este cabecita negra cuando haga su próxima muda. Y que tiene una buena pinta, que lo tengo aquí, pues como un rey. Una imagen de película. Mirad cómo hemos llamado a los canarios, cómo hemos llamado a los silvestres. Y qué maravilla ver esto, que me quedo también yo un poco, pues cada vez que un nuevo pájaro, sobre todo un silvestre, se incorpora a mi mano, para mí es una gran alegría y es una gran, pues... no sé, no tengo palabras para decirlo, la verdad. Es algo que no se puede explicar. Si te digo la verdad, si os digo la verdad a todos, me gusta hacer lo que hago. No lo cambio por ningún pienso esto, ni por ningún otro alimento. Me encanta estar con los animales, como vemos. Y es una preciosidad. Mirad, la hembra de lúgano de Yarrell, que parece que también quiere incorporarse. A veces lo hace, lo que pasa que en presencia del cabecita negra seguramente no le va a dejar. Pero es una imagen muy bonita. Mirad, voy a darle la vuelta a ver si se deja el pájaro. Bueno, se ha ido. Pero volverá. Volverá. Y si no vuelve, pues por lo menos lo hemos grabado. Dependiendo de las ganas que tenga. Los canarios que son más voraces para estas cosas. Pero es muy bonito ver unas imágenes así, ¿eh? Mirad cómo comen estos todavía. Voy a ver si lo llamo. No viene ahora. Hay mucha reunión de canarios. Han venido estos, los figuras amarillos. Pero bueno, más o menos ha quedado claro ya. Estamos cogiendo confianza con ellos. Que vengan de la mano. Es algo muy bonito. Espera, voy a hacer una cosa. Voy a quitarlos de aquí. Quitaros de aquí, venga. Vamos. ¿Tú qué? ¿No te quieres ir? Venga, vete. Que yo me canso también con estar con la mano así. Vamos a ver. Vamos a intentarlo otra vez. Nos llamamos. Bueno, aquí viene uno, otra vez. Y vienen varios. Mira, hasta un cardenarito de Venezuela ahí detrás. No sé si lo veis. Había uno picoteando. Estos son los más reacios a veces. Miradlo, está ahí. Uno nuevo. No se deja ver. Es que hay mucho canario. A veces se va, a veces viene. Y el lúgano de Yarrell, que también, mirad, la hembra del lúgano de Yarrell también se incorpora. No está subida en el cogollo, pero sí que también. Ahora se ha subido. Mirad. Una hembra de lúgano de Yarrell subida en mi mano. A ver dónde habéis visto esto. Lo primero, que los lúganos de Yarrell escasean mucho. Está detrás del canario. Ahora, ¿la veis ahí? Esto escasea. Es muy raro ver un lúgano de Yarrell en exteriores, un Spinus yarrellii, y mucho menos que te esté comiendo de la mano. Fijaos bien, son imágenes únicas. Acabamos de ver antes al cabecita negra. Ahora estamos viendo a la hembra de lúgano de Yarrell.
Y es una imagen, y mirad lo que se acerca por la izquierda, porque también encima de todo parece que se va a incorporar un lúgano europeo. Tiene toda la pinta. Mirad bien. Qué imagen, que no tiene desperdicio. Cómo los canarios atacan, cómo vienen los silvestres por detrás. No se puede ver, apreciar bien el lúgano de Yarre que está detrás del canario. Mira, ahí está, ¿lo veis? Antes ha venido el cabecita negra, como he dicho. A ver si se incorpora también el lúgano europeo y entonces ya rematamos. Hacemos aquí un gran éxito de enseñanza y de confianza entre los pájaros y el criador. No creo que salte, pero sí parece que está picoteando desde allí. Bueno, pues yo creo que con estas imágenes tan bonitas, esto es para vosotros. Me voy a despedir, que ya me canso de estar con todos estos pájaros aquí con el brazo. No me canso de ellos, pero sí que de estar, pues venga a llamarlo con el brazo suspendido. Así que lo vamos a dejar aquí. Señora, señores, un placer enseñar esto para vosotros. Que veáis que la naturaleza aquí sigue en su curso. Y que los pájaros son unos grandes devoradores y que pueden coger la confianza tanto los canarios como los silvestres. Aquí en una voladera de exterior me despido por hoy y espero veros pronto en el próximo vídeo. Venga, a cuidarse y hasta la próxima. Y aquí va el lúgano que también está comiendo, aunque le tengo que arrimar el cogollo. Pero venga, como he dicho, ya nos vemos en los próximos vídeos y hasta otra.